Selamat malam, pagi, siang, kapan pun kalian menonton video ini, selamat datang di Babe Podcast. Tepuk tangan untuk Babe Podcast. Dan biasa kembali lagi di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Weh. Katong cuti 1 bulan nih. Iya, katong lumayan. Tong cuti lumayan lama karena harus menghabiskan stok-stok video. Tapi hari ini katong kedatangan salah satu bintang tamu. Dia ini spesial, Babe. Spesial dari mana? Spesial karena dia bukan martabak. Gerald, tepuk tangan untuk Gerald. Ya, orang tanya Gerald ini sapa? Jadi untuk teman-teman tahu, Gerald ini dia adalah seorang filmmaker, videographer, fotografer. Oh. Banyak. Ya, ya. Saya yang fotografer, Kaka. Ya. Apa kabar? Dia dari mana ini? Iya. Baik, Kaka, paling baik. Beta dari Tepa, Kaka, dari Gelora. Itu pulau di dekat Tepa lah. Itu kampong. Kampong, e? Iya. Di MBD, Kalwedo, Kalwedo. Wih. Kalwedo, sadis. Tapi dia basar di Ambon? Beta lahir di sana, Kaka. Oh. Tapi beta skolah sampe kelas 6, tapi karena memang seng ada SMP di sana, Kaka, to. Iya. Jadi beta musti merantau sini lai. Tapi tinggal deng mama pung kaka laki-laki sini to. Jadi ya, seng talalu dapa-dapa suru lah, maksudnya rasa mama deng bapa bagitu. Oh, iya, iya, iya. Di Ambon tinggal di mana? Karang Panjang, Kaka. Oh, Karang Panjang. Di Karang Atas. Karang, ya. SMP, berarti SMP deng SMA samua di Ambon, e? Sama di Ambon, sampe su kuliah sekarang. Beta ni pertama kali kanal Gerald tuh waktu apa ya? Itu katong baku kanal kapan ya? Katong kanal kayaknya project apa ya, Kaka e? Kaka jua katong kan. Tahun lalu kalo seng salah ya, iya. Ada project satu lah. Baku-baku dapa bagitu. Iya. Nah, kebetulan, Gerald ini, Kak John tuh pertama kali nonton kamong punya film waktu film Angkatan Muda. Oh, beta kanal kaka situ tuh, di Sodara Seng Sedara. Iya, Sodara Seng Sedara. Kaka jadi MC itu. Iya, iya, betul, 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 betul. Itu film pertama toh? Film pertama, Kaka. Ah, itu dong film pertama, iya. Sodara Seng Sedara. Kalo seng salah, akang cerita bagaimana dong dapat penghargaan yang film itu ya? Itu lomba atau bagaimana sih? Itu festival film. Jadi sebenarnya itu beta seng tau, tapi itu kayaknya setau beta itu festival film pertama di Maluku itu, Kaka. Jadi hari itu memang katong memang ada waktu buat, beta pung tim ini, Welora Picture ini. Apa namanya? Welora Picture, Kaka. Welora? Iya, Welora Picture. Picture. Beta angka nama kampung sa. Nama kampung, iya. Oke. Oh. Jadi, awal katong buat ini sebenarnya katong mo kasi nai isu-isu bagitu, apa yang terjadi Maluku, katong mo kasi tunju di dunia bagitu. Tapi karena katong seng ada popularitas, katong seng ada kekuasaan, seng ada power lah. Iya, iya. Jadi katong manfaatkan kaya ada festival kan lumayan tuh, kalo di festival akang exposure juga basar. Iya, iya. Dong bisa angka akang sandiri tanpa, biar katong seng ada pengaruh lai. Jadi beta deng tamang-tamang katong mulai biking akang, lalu puji Tuhan akang jadi best actor to. Iya sih, iya, iya, akang jadi best actor, itu beta tamang yang, itu samua yang maeng beta ana-ana kompleks, Kaka. Oh. Dan kebanyakan yang maeng tuh ana-ana kompleks, iya, betul. Dan samua katong hari itu masih umur 18 tahun samua itu katong biking. Sekarang umur berapa? Sekarang 21, Kaka. Oh. Berarti pertama kali tertarik dengan dunia film itu dari kapan? Ah, malah akang cerita panjang nih, tapi. Seng apa-apa, memang podcast sih supaya kan cerita panjang. Jadi, beta kacil itu memang ada di rumah di waktu di Welora kamera analog kacil-kacil nih, Kaka, to. Dolo-dolo kamera yang masih pake dia pung gulungan nih, Kaka. Jadi beta jaga pake-pake tapi rusak. Oke. Jadi beta suka, beta mainan itu sa, setiap hari di sana. Terus pas sampe sini beta waktu 2000 berapa e? 2016 yang HP-HP Samsung baru kaluar ini. Samsung V Flash yang papa bali, lalu beta kaya setiap kali bajalang deng tamang-tamang kaya pi mana satu, beta rekam-rekam bagitu, Kaka. Beta rekam-rekam, edit-edit, biking kaya vlog, tapi vlog kaya sadiki sinematik bagitu. Oke, oke. Tapi beta edit dolo masih di Viva Video, aplikasi dolo-dolo, iya, edit-edit, InShot. Terus seng lama lai, karna beta sanang, pas beta SMP, beta papa mulai beli beta kamera handycam satu, Kaka. Sony, oh, kamera kacil satu. Beta pake-pake, seng lama karusak, antua beli beta Nikon, Nikon kacil par, itu sebenarnya antua bali par antua, cuma beta balari-balari. Lalu beta biasa waktu dari SMP kelas 2 itu beta su biking-biking video lucu-lucu bagitu, Kaka. Video kaya film tapi sketsa bagitu, sketsa video lucu. Iya, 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 tau, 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 tau. Biking deng tamang-tamang, tapi setiap kali beta biking itu beta seng kasi tunju di mana-mana. Simpan saja. Katong tiga orang, beta tamang tiga orang, jadi katong, beta pas biking, katong nonton, beta edit abis, katong nonton sama-sama, situ beta hapus lai. Akang paling aneh, barang seng tau e, ada di beta kompleks itu kebanyakan memang katong dapa support, tapi kaya ana-ana Ambon itu. Iya, iya, udah baterek-baterek. Paling suka baterek ini. Iya, iya. Jadi kalo dong dapa tau langsung dong bilang, "Eh, filmmaker." Dong bilang, "Aktor, aktor." Su baterek bagitu, katong su malu lai. Jadi beta kaya dapa baterek, ah, jang lai. Beta hapus akang. Lalu saat-saat bagini, video itu kan ada satu video ini, beta seng hapus, kaka. Ya. Itu beta SMP, masih SMP kelas 2 tu, seng hapus lalu ada beta tamang-tamang lia lalu dong kas nae. Dong kas nae satu kali di Facebook. Tuang Ala, beta su malu, su dapa baterek-baterek, tapi selain dapa baterek itu jua ada respon positif to. Dan itu yang buat semangat. Iya. Di situ ada respon positif sadiki, dong bilang kata, "Ih, bagus, kanapa seng biking?" Tapi di sisi lain jua beta tamang-tamang baterek lai. Sebenarnya dong pikir itu yang beta bilang, ana-ana di Ambon ini seng bisa maju kalo baku baterek bagini. Memang lingkungan berpengaruh sih. Iya sih, kaka. Katong biking barang satu dong pasti, tapi kebanyakan orang itu awal-awal memulai itu dong baterek. Iya, kan? Ya, nanti katong su sampe di posisi tinggi, baru dong kaya, "Itu beta pung tamang itu." Ya. Orang cuma tau hasil sa itu to. Iya, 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 iya. Ya. Tapi bapa termasuk support e. Iya. Soalnya beta lia bapa tadi bali Samsung, bali kamera. Ah, itu HP dolo-dolo. Itu maksudnya ana-ana kacil waktu dolo-dolo pasti butuh HP itu. Iya. Tapi bapa support? Lumayan tersupport, kaka. Bapa di, orang tua di mana? Di MBD, kaka. Oh, jadi orang tua pulang bale? Iya, kadang-kadang datang lia to, kaka, datang lia beta di sini. Oke. Lalu yang beta lanjut carita tadi. Lalu karena beta dapa support bagitu, sebenarnya hari itu beta dapa tekanan lai, terus beta seng biking-biking, tapi beta mulai masu di, apa, kaya pengurus angkatan muda, kaka tau to? Iya. Itu beta masu umur 16, mau 17 lah. Lalu beta di situ kaya tangani media sosial bagitu, kaka. Oh. Beta tangani, beta seng lama lai masu di gereja punya, jadi media center. Terus seng lama dari situ, beta biking film pertama itu film dokumenter, kaka. Dokumenter apa? Film dokumenter tentang permainan tradisional benteng. Benteng permainan Maluku bagitu, kaka. Iya, iya, iya. Oke, oke. Terus beta biking tentang suling, kaka tau suling, film dokumenter suling. Tau, tau. Itu karena beta belum berani lah biking film fiksi bagitu. Begitu, kaka. Lalu, sebenarnya sebelum jauh dari itu, beta ada biking film satu, kaka. Tapi itu kaya film short cinematic begitulah, begitu, kaka. Itu tentang kaya Injil masuk, Injil masuk. Itu tentang kaya gereja punya, iya, iya, tapi itu di Injil masuk di beta kampong. Beta bikin, itu pertama sekali beta pung tim dapa bentuk bagitu, kaka. Yang tim, apa tadi? Welora Pictures. Welora Picture ini? Iya. Welora Picture. Welora Pictures. Iya. Lalu katong biking hari itu, oh, dapa, seng ada komen negatif hari itu langsung, kaka. Oh. Itu dari sekian lama beta libur sampe seng biking, sampe SMA memang beta biking, tapi masih deng sistem yang sama, hapus-hapus lai, kaka. Iya, iya, iya. Tapi itu beta semester 1 kayaknya, kuliah, beta biking kali itu memang, itu langsung diputar di banya orang to. Di acara Injil masuknya, kaya akang pung acara puncak bagitu. Itu bangga to e? Oh, bangga skali, kaka. Dong support, jadi beta langsung kaya dari situ semangat. Seng lama lai kaya selanjutnya su maso di pengurus itu, kaka to, beta biking dokumenter, dokumenter itu beta kasi iko lomba, ada satu cuma maso sampe 10 besar dua-dua. Yang satu juga 10 besar. Lalu memang di situ, wala, kecewa lai kaka to. Bukan kecewa, kaya tamang-tamang su kasi support, katong samua su karja baru hasilnya seng memuaskan, baru ekspektasi su katong nanti manang ini. Iya, iya. Barang memang, mau bicara bagemana, tapi di Ambon ni kalo biking barang begitu jua masih ada pake orang-orang dalam lai. Iya, iya. Ya. Oh. Kaya, aduh, susah. Kaya katong ada hasil yang lebih bagus, tapi orang-orang, ya, kalo katong ada kenalan dalam lah. Lalu, seng lama lai, beta biking Sodara Seng Sedara itu, kaka. Sodara Seng Sedara itu tahun berapa ya? 2023. 2023. Agustus kayaknya. Agustus. Syuting di mana itu? Syuting di beta kompleks lai, kaka. Oh. Karena memang hari itu katong budget seng ada. Karpan mana ini? Karpan. Karpan Panyalahani, kaka. Tampa putar oto karpan pas di bawa-bawa situ. Oh, iya. Ah, iya, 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 iya. Itu dia, Sodara Seng Sedara itu dia menceritakan apa? Tentang kisah di Maluku kaya orang laeng lia laeng bagitu. Jadi kaya biar katong dua seng sodara lai, tapi kalo ale susah tetap beta bantu. Oh, iya, iya, hidup basudara, batul nilai-nilainya, iya, kultur orang Maluku, saudara seng sedara. Saudara seng sedara. Oke, oke. Oh, bagus tuh. Saudara seng sedara. Iya. Jadi, intinya, saudara tuh seng harus sedara ya. Iya, betul. Karena dia bisa terjalin karena katong punya hubungan kedekatan, ya, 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 ya. Biar seng saudara. Potong di kuku rasa di jantong. Iya. Itu ya, itu ya. Jadi, iya, kaka, betul. Dari film itu akhirnya, beta memulai begitu. Memulai. Siap. Dengan berani. Dari situ beta mulai berani. Karena memang di situ langsung film pertama yang beta buat dan langsung kayak, ya, booming begitulah. Kayak bukan booming sampe mana, maksudnya boomingnya di Ambon sa begitu, kaka. Hadiahnya berapa sih? Kemarin itu 2,5 juta. Itu per batch. Tapi kalau hadiah, kan ada per kategori, kaka to. Karena memang hari itu katong terlambat kumpul. Jadi harusnya karyanya su dapa kumpul, tapi jadi katong dapa sanksi seng bisa maso di kategori yang lain. Cuma di dua kategori saja. Iya. Itu yang memang sadiki samua yang iko jua manangis lai. Iya. Pokoknya katong pung cape ini. Tapi ya, mau bagemana? Tapi bersyukur sa katong dari situ katong belajar banya lai. Ada workshop dari Kaka Ipang yang buat beta deng Cahaya Dari Timur. Iya, iya. Oh. Dong yang biking Cahaya Dari Timur, dong datang kasi materi la katong belajar lai. Dari situ lai beta iko, pokoknya, dari beta deng, oh, sorry kaka. Sodara Seng Sadar itu akang berkat paling banya, kaka. Berkat paling banya skali. Seng lama lai kaya su dapa Kaka Jemi. Itu pertama kali beta dengar. Oh, dengan Total Molux. Total Molux. Iya, iya, betul, betul. Itu Total Molux pertama kali dong hubungi beta for putar akang di sana, kaka to. Waktu dihubungi kaget seng? 2023. Kaget. Itu pagi-pagi skali, itu beta baru bangun mo pi kampus, manangis lai, kaka. Iya. Terharu to, dong bilang langsung mo, apa, putar akang di sana. Ini kaya katong seng dapa. Batul ka seng itu tu? Iya, iya. Orang katong maksudnya seng dapa berkat di sini, tapi di tampa laeng katong dapa berkat to. Wih. Maksudnya, wah, lalu antua hubungi beta par itu. Seng lama lai dari beta deng Salawaku, mangkali ada orang EO nonton akang lalu dong rekrut par masu event organizer lai. Tapi beta masu ini lewat Bang Steve. Steve. Oh, oke, oke. Beta masu lewat antua lalu sampe dari situ beta mulai karja di EO, beta di bagian divisi after movie-nya, after movie event deng kadang jadi kamera operator par event kaya konser, bagitu-bagitu, kaka. Iya, iya, iya. Di situ beta mulai tabung-tabung lai, kaka. Akhirnya bisa upgrade untuk beli gear-nya tambah yang lebih baik. Iya, iya. Beta bali alat-alat, beta setiap kali dapa pemasukan, ya lumayan lah, par bali barang-barang bagitu, kaka. Seng lama lai iko, dari situ beta iko festival lai, kaka. Dapat apa ni pertama berapa? Apa, kaka? Dapat penghasilan dari kerja begitu tuh. Oh, itu sebenarnya kalo karja bagitu, beta pertama dapa 500. 500 ribu? 500.000. Job apa itu? Itu pertama. Itu beta pegang kamera. Itu di Polda pung, kaya acara simulasi pemilu bagitulah. Oh. Iya, iya. Pengamanan. Nah, itu beta masih jadi kameramen to. Iya, iya. Masuk pertama jadi dong kaya belum ada, belum, katong masih membangun kepercayaan lah deng orang jadi. Beta awal dapa itu kaka, tapi mulai di lama, beta su 2 tahun di akang jadi Tuhan sayang su dapa berkat sadiki bagitu, kaka. Lumayan ya, lumayan ya. Tapi yang beta penasaran tuh, orang tua kan di kampung ya? Iya, kaka. Lagi di kampung. Orang tua seng pernah mendukung atau kaya macam jaga bilang kata, coba kaya tes CPNS begitu sudah gitu. Oh, pernah seng? Sejauh ini seng pernah? Seng pernah. Betul-betul. Beta papa selalu kasi beta kebebasan bagitu, par mo pilih beta pung apa mau bagitu. Oh, ya bagus sih. Iya. Orang tua di sini jua bagitu lai. Maksudnya beta su anggap beta mama dong di sini, yang mama dong di sini, beta su anggap mama deng bapa lai. Iya, iya, iya. Jadi kalo mo bilang sayang itu beta sayang dua-dua sama lai. Barang mangkali su dari kacil to. Iya, iya, iya. Jadi, ya, dapa support. Beta kalo mo pi mana sa, ini, "Papa, kaka mo pi kegiatan." Iyo. Kaya bajalang bae-bae, kasi uang jajan. Dong batul-batul support e? Iya, kaka. Iya, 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 iya. Barang kaya beta iko festival, trus kaya berangkat-berangkat lai to, kaka to. Ada di kaya Ternate bagitu, kaya Maluku. Oh. Kalo ikut festival-festival itu biasanya berangkatnya ke mana-mana? Kalo beta balom barangkat jauh-jauh, masih dekat-dekat Maluku sa, kaka. Oh. Barang itu kan, kalo katong dapa iko festival itu su masu nominasi, iya, baru dari panitianya dong hubungi par datang. Oh, dan datang itu dong su siap tiket samua. Kamareng itu iko dari nasional punya Akfest, tapi tuan rumahnya Ambon. Oh. Oke. Jadi katong tetap dapa uang jajan, tapi uang ini tapi tetap di Ambon sa gitu. Ya, menarik ya untuk seorang anak Maluku begitu. Iya, kaka. Kong berani untuk coba hal-hal baru yang lumayan bertentangan dengan stigma di sini. Stigma di sini, begitu. Iya. Kayak harus kuliah tinggi-tinggi, setelah itu harus tes CPNS dan lain-lain. Iya, betul. Maksudnya memilih jalan berbeda itu kan lumayan sulit ya, karena walau bertentangan dengan keluarga, lingkungan. Betul, iya. Tapi untungnya keluarga mendukung. Iya, paling mendukung sekali, Kak. Tapi sekarang di posisi sekarang tuh sudah mantap untuk memilih jalan ini? Beta, wah, beta jua balom tau lai, kaka to. Beta jua bingung lai gitu. Tapi untuk sekarang kaya beta su biking film tiga terus su banya diapresiasi. Kemarin di Belanda jua ada beberapa investor yang mau investasi to. Lalu beta pikir ini kayaknya beta pung jalan ini, cuma beta sebenarnya kuliah perawat, kaka. Eh? Oke. Nurse berarti. Nurse. Iya. Beda jauh sekali. Beta sebenarnya awalnya suka, beta pas waktu masih SMP beta lia ada orang dapa tangani di rumah saki. Beta sanang sa lia kaya orang ada dirawat. Dirawat, ih, kaya akang keren ka. Ih. Tapi karena beta maso SMK, lalu beta maso kuliah, pas semester 3 beta rasa kaya su bosan. Kaya beta su dapa apa yang beta mau, karena beta su praktek di rumah saki to. Iya, iya. Jadi kaya su rasa akang pung vibes lah, beta su jadi kaya su bosan ka. Beta kaya mo coba hal baru lai bagitu. Jadi kaya tetap harus lanjut akang pung nurse, kaka. Iya, cuman abis dari itu mangkali bisa maeng dua to. Bisa maeng satu lah, kalo salah satu pilih satu sudah. Tapi berarti kan maksudnya kemarin, nanti katong bahas yang di Belanda ya. Siap, kaka. Iya. Tapi ada perasaan kaya macam, kayaknya ini beta pung jalan deh. Iya, waktu beta di EO, terus kaya dari awal memang kaya seng pernah dapa uang nih. Biasa minta uang di mama dong, tapi pas beta karja di EO lah kaya dapa uang sebegitu-bagitu, kaka to. Beta rasa ini kayaknya beta jalan sini deh. Iya. Maksudnya beta kalo jadi PNS jua tu belum tentu dapa uang sebanyak ini. Iya, iya. Dan yang sebenarnya yang paling penting itu adalah, apakah se bahagia seng? Gerald bahagia seng menjalani itu? Itu, paling bahagia. Maksudnya kan kerja deng katong pung hobi nih. Iya, iya, pasti paling senang sa, mo pekerjaan banya begini, tapi katong kerja senang-senang sa. Iya, terus seng rasa cape to. Iya, seng rasa cape. Itu sudah yang biking kaya senang. Mo biking film ini sebenarnya cape-cape lai. Iya. Iya. Tapi kalo akang pung hasil orang kalo su nonton katong manangis lah. Iya, dia pung kebahagiaan tertinggi itu sebenarnya bukan di uangnya, ya. Iya. Tapi ketika orang melihat katong punya karya tuh, iya, terus dong merasa bahagia gitu. Itu yang buat katong tuh senang sebenarnya. Betul, kaka. Iya, iya. Apalagi beta kalo biking apa-apa itu beta selalu, bukan munafik, tapi beta selalu biking apa-apa itu beta rasa abis ini akang berguna par orang bagitu. Oke. Itu yang penting sih. Betul. Iya, jadi kaya setiap kali beta film itu beta angka isu di Maluku, kaka. Sama kemarin itu beta terakhir itu angka isu tentang penebangan pohon liar di Seram, kaka. Jadi beta kaya setiap harap, beta mama majelis lai. Iya. Jadi antua selalu harap bicara kalo katong diberkati untuk memberkati orang begitu. Wish. Jadi kaya setiap talenta yang Tuhan kasi itu akang pung guna pasti ada. Iya. Maksudnya akang pung guna itu pasti antua su ator par banya orang begitu. Iya. Intinya berguna par banya orang, ya? Iya, berguna. Oke, keren. Kaya kaka stand up, akang pung guna par kasanang orang to. Iya, iya, iya. Begitu. Kadang orang sanang, beta yang seng sanang sih. Katong nanti ya bale lagi di segmen berikutnya, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai bersama dengan filmmaker kita, Gerald. Tepuk tangan untuk Gerald. Dari Tepa, Bos. Dari Tepa. Dari Tepa, Babe pung tagline dari Tepa ke Belanda. Iya, betul. Iya. Akhirnya ke Belanda? Iya, akhirnya, kaka. Bagaimana? Senang. Ini beta penasaran dengan ceritanya sampe ke Belanda tuh bagaimana? Tapi pernah seng punya impian? Oh, seng pernah, kaka. Seng pernah, kan maksudnya kaya katong dari desa begitu. Iya, betul. Bisa sampe di Ambon saja katong su bersyukur e. Seng pernah. Apalagi ini sampe di Belanda. Betul, kaka. Iya. Seng pernah. Beta seng pernah berpikir kata mo bagitu, jadi pas dapa hubungi ni. Waktu dapa hubungi tu kira-kira dalam hati, ini dong salah ka seng ini? Beta dapa hubungi dari koordinator Total Molux, Kaka Riko. Oh. Antua telepon beta pagi-pagi itu, beta ada fotokopi di kampus. Ada fotokopi par biking tugas kaka to. Iya. Jadi beta bilang, "Ah, kaka, bagemana?" Bagemana? "Ade, nanti katong mo biking paspor par mo pi Belanda dolo." "Hah? Tapi dong bicara dengan bahasa Ambon atau Kalau kebetulan Kaka Riko ini antua koordinator di Maluku, antua koordinator dari, oh, gitu. Kaget, kaget skali sampe beta tanya-tanya antua ulang, antua bilang, "Ade, batul ini ada kesempatan par datang?" Beta bilang, "Kaka, ini beta su skripsi, jadi beta taku lari, tapi beta minta izin dolo." Jadi beta berusaha supaya beta bisa lari dari kampus tu. Tapi untung bae dari kampus dong support lai kaka to. Oke. Jadi, wah, bae jua, dong kasi izin. Jadi Kaka Riko mengadop jua antua taku lai, karna bilang, kalo hari itu beta seng dapa izin, acaranya nanti kosong bagitu. Karna memang sebelum dari jauh hari itu dong su biking planningnya, kaka. Biasa di Belanda tuh begitu. Su ada planningnya, jadi kalo visa batal berarti dong yang rugi. Iya. Visa batal beta seng dapa izin, dong rugi. Karena kalau di Belanda itu beta baru tahu kalau mau bikin konser atau apa, itu dong su planning jauh-jauh hari. Jauh-jauh hari. Jadi dong su urus dia punya visa, atau kayak contoh kayak macam, anggaran su kaluar. Macam contoh kayak Gerald begini, itu kan dong su jadi jaminannya, gitu kan. Iya, betul. Jadi bikin dong su jadi jaminannya, jadi. Iya, kalau visa apa sih namanya itu? Visa yang jaminannya itu dong. Ya, itu maksudnya visa kerja ya? Beta, iya, atau visa keluarga. Beta pelajar, kaka. Oh, ya. Beta visa pelajar. Jadi dong su persiapan jauh-jauh hari gitu, kalo batal kan ya rugi juga di dong to. Rugi, rugi skali. Makanya dong taku lai itu kalo kamareng itu sampe dong minta dari kedutaan Belanda jua par bantu, kaka. Iya, iya, iya. Jadi buat surat juga? Iya, dong buat surat supaya mempermudah. Ya, pastilah. Ya, pasti. Pasti dapa izin tuh kalo sampe kedutaan su turun tangan begitu. Karena kalau sudah ada jaminan di sana, ya berarti katong pi aman. Iya, itu. Terus, terus, terus. Bagaimana? Sebenarnya dari awal itu beta film kedua itu Beta deng Salawaku, kaka. Itu cerita tentang budaya Maluku, itu beta taru budaya sasi, budaya kaya beta promosi papeda, di dalam itu ada orang makang papeda deng Salawaku ini kaya carita tentang ampa pemuda bagitu, kaka. Yang dong latihan-latihan cakalele ini, tapi dong seng pernah tampil bagitu. Tapi ada ketika ada festival, festival budaya beta, itu festival pertunjukan bagitu. Lalu dong iko, tapi yang pemeran utama ini dia pung hubungan seng bae deng dia bapa. Yang kaka tadi bilang, tekanan orang tua itu, katong musti belajar, la jadi PNS, tapi dia setiap hari itu kaya bolos-bolos. Oke. La dia pi latihan, dia paling suka cakalele bagitu, cakalele, kaka. Ya, tapi ujung-ujungnya dia bapa support. Support bagitu. Lalu? Kaka. Seng, Kak John penasaran yang film tadi tu. Barang Kak John belum sempat nonton. Oh, Beta deng Salawaku itu, akang setelah Sodara Seng Sadara tu, kaka. Akang produksi 2 bulan setelah Sodara Seng Sadara. Jadi itu dalam bentuk dokumenter filmnya? Film fiksi, kaka. Film pendek. Itu durasi 20 menit pas. Oh. Katong biking akang lalu dapa hubungi, sebenarnya hari itu beta iko festival lai, kaka. Trus terlambat lai. Terlambat lai. Itu terlambat hari itu beta manangis sampe kaya kanapa ulang lai. Iya, iya. Baru itu ketiga kali beta terlambat dokumenter beta, lalu akang pung pagi lai, kaka. Oke. Kan pagi di sini kan kaka Jemi dong masih. Masih malam di sana? Iya, masih tempo-tempo lah. Iya. Antua hubungi antua mo beli akang pung, antua mo beli hak distribusi, kaka. Hari itu antua bali uang alas, manangis. Barang kan hari itu katong biking film jua pake dana lai, tapi ada dana pribadi, rugi banya. Iya. Lalu katong ekspektasi itu nanti juara festival. So ekspektasi ini juara supaya akang modal bale lah. Juara dapat berapa itu? Kamareng juara itu 20, akang hadiah 20 juta par yang juara pertama. Sudah prediksi semua, kalo dapat nih setidaknya bisa tutup biaya operasionalnya lah. Iya, bisa tutup lah. Cuma karena terlambat jadi katong diskualifikasi langsung. Tapi beta dapa hubungi pagi-pagi dari kaka Jemi. Antua bilang dong mo beli hak distribusi. Weh, sanang. Beta bilang ini biarkan sudah ini. Iya, iya. Yang biar katong seng apa ni orang lain, tapi orang lain pasti ada cara. Iya, iya, iya. Lalu antua bilang itu bali, antua bilang, "Ade nanti mo kas maso di aplikasi lai." Oh, sanang, aplikasi Total Molux, kaka to. Dong kaya, Total Molux itu kaya platform yang ajar bahasa Maluku bagitu, kaka. Iya, iya. Budaya Maluku. Jadi ada film lai. Seng lama, beta biking Bisikan Sunyi ini dolo, kaka to. Bisikan Sunyi ini, beta tau lah kalo katong cari investor di Ambon susah, kaka. Betul. Paling susah. Beta pernah kasi masu surat di beberapa instansi par bantu katong to, tapi memang mangkali, ya beta bilang di Ambon ini, orang-orang di sini dong belum yakin deng ana-ana muda, ana-ana katong di Maluku prestasi lah. Kaya katong jua bisa bagitu. Lebih tepatnya belum terlalu yakin, percaya, dengan dunianya. Iya, betul, karena masih baru mungkin. Kreatif itu belum terlalu menjadi prioritas. Iya. Iya. Jadi makanya kalau macam kayak Gerald itu bukan salah satu saja, karena hal ini sudah lama sekali, gitu. Iya, betul, Kak. Banyak senior-senior juga yang sudah terlibat dalam dunia apa pun ya. Iya, betul. Musik, jang bicara film, film ini masih baru-baru. Iya, iya. Itu bicara seni-seni yang istilahnya seni-seni tua ya, kayak musik, tari. Itu tari, betul, Kaka. Itu tuh lumayan setengah mati gitu. Jadi kalau perjuangan luar biasa. Jadi, katong tuh yang penting sebenarnya tuh adalah katong tuh seng menyerah ketika seng disupport oleh stand up yang support itu, intinya katong seng menyerah di situ. Setuju. Karena namanya dunia kreatif itu sebenarnya kesalahan terbesar adalah kalau katong menggantungkan katong punya hidup ke bantuan pemerintah, itu salah. Iya. Orang kreatif itu seng harus bergantung di situ, karena katong itu sebenarnya tipe petarung. Iya, betul, setuju. Jadi kalau seng ada di situ, seng sapa-sapa. Seng akan mengurangi katong untuk tetap berkarya. Itulah nilai berkarya. Setuju, Kak. Dan buktinya kan, Gerald bisa lalui itu, toh. Siap, Kak. Jadi, waktu Sodara Seng Sadar kan, katong pake budget, Sodara Seng Sadar Beta Salawak itu budget pribadi itu, Kaka. Patungan. Katong patungan. Itu budget berapa itu? Kalo Sodara Seng Sadar itu 7 juta, Kaka. 7 juta. Itu patungan berapa orang? Katong masih kacil-kacil, tapi katong hari itu berapa? Katong 19 orang kayaknya. Dan samua itu masih paling, masih kuliah samua. Satu jaman beta. Katong mo dapa uang dari mana, Kaka? Iya, iya, betul. Cuma orang tua sa kalo mo kasi, ya kasi. Lalu, ya katong patungan, tabung-tabung jadi ada modal par biking to. Tapi pas Bisikan Sunyi ni, beta su cari, beta pi cari orang par mo support, seng dapa-dapa kaka to. Sudah beta bilang kata, katong patungan lai jua. Jadi beta, sebenarnya beta biking Bisikan Sunyi ni deng beta tamang kelas lai kaka. Karena memang katong di kampus itu, katong kelas yang paling, wangala, kelas merah bagitu kaka. Kaya dosen-dosen paling banya, katong biking kasus banya, beta bilang, "Bagaimana kalo katong kas nae katong pung martabat lah, katong kas nae, jang biking malu-malu. Kali ini katong berkarya supaya par katong sandiri." Iya, iya. Beta bilang, dong mau lai, jadi beta kolaborasi dari beta pung tim deng dong. Jadi kebanyakan di film itu jua, film Bisikan Sunyi itu jua beta tamang-tamang yang di kampus yang kerja. Oke, oke, oke. Tapi kalo beta deng Salawaku ini kaka to, yang akang dapa hubungi itu gara-gara ada festival, sebenarnya lain dari Total Molux. Ada Total Molux pu event sandiri lai. Tapi ini festival sinema Maluku. Jadi film tentang Maluku yang di Belanda, akang di situ, film Cahaya dari Timur, deng Glenn Fredly The Movie. Tiga ini yang dari Indonesia nih, kaka. Dan Adis termasuk salah satunya. Beta deng Salawaku. Wih. Beta film. Berarti Adis, Gerald ini bersaing dengan Cahaya dari Timur dan lain-lain nih. Itu yang harus dibanggakan. Iya, beta bangga sekali baru hari itu kan dapa panggil sana itu guest, maksudnya yang dapa undang itu, yang dia film hadir deng dia pung orang hadir cuma dari beta film, kaka. Hah? Yang dari Cahaya dari Timur dong cuma dapa minta distribusi film saja. Cuma beta deng Salawaku langsung dong hadirkan, dong biayai samua begitu. Dong kolaborasi. Ya, ya, keren, keren, keren. Wah, keren tuh. Ya, paling senang di sana baru, orang di sana kan support to. Iya. Banya orang skali, akang dua kali putar, dua penayangan, 2 hari kaka to. Ini yang Beta Salawaku dulu? Beta deng Salawaku. Beta deng Salawaku. Oh, berarti ini dua kali ke Belanda ya? Seng kaka. Satu kali tapi dong biking dua event. Oh iya, oke, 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 oke. Kebetulan kan Bisikan Sunyi itu kan film itu belum premier to kaka. Baru jadi. Jadi beta dapa undang sana, beta deng Salawaku ini habis, lalu kaka Jemi bilang, "Ade, ini kan katong su kolaborasi, dong su jadi sponsor utama di Bisikan Sunyi kaka to." Beta bilang, "Bagemana katong biking premier di sini?" Jadi biking di empat kota di Belanda kaka. Oh. Empat kota, ya. Amsterdam, Rotterdam. Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, sama Apeldoorn. Oke. Itu kota. Ambon. Apeldoorn, kan. Jadi di sana beta kira, wih, ini beta paling tako kaka tu, beta tako ini jang sampe beta kas kecewa kaka Jemi dong. Iya. Maksudnya jang sampe seng ada orang datang nih. Iya, iya, iya. Ngana datang tu. Itu syok seng pas orang datang banya? Syok kaka, sampe beta manangis di muka tu. Iya. Film ada taputar sampe beta ada manangis di ini. Itu kaya seng sangka bagitu ya? Itu full, orang datang nonton full, kaka. Padahal tiket menurut beta paling, itu lumayan mahal loh par katong. Itu satu tiket berapa sih? Dirupiahkan berapa? Dirupiahkan kamari 500 kapa ya? Hah? Lumayan. 300 seng tau. Tapi banyak orang yang datang nonton, tapi beta bilang orang Maluku pung support orang ini. Itu orang dari, orang asli? Ada campuran, kaka. Oh, campuran. Orang. Tapi yang penting berdarah Maluku pasti datang. Iya. Oh. Biasanya begitu. Ada yang dari Maluku, ada yang kaya ana-ana Belanda kan, di sana itu orang Belanda itu kaya dong sanang deng orang Maluku. Iya, jadi kaya biar beta ana Belanda asli, tapi dia kadang, "Eh, beta Maluku." Dong gaya bagitu. Iya, iya, iya. Dong kaya sanang bagitu, kaka to. Tapi ada orang yang kaya dari Jakarta lai, dong merantau sana to, kaka. Iya, iya. Iya. Dong lia informasi jadi dong datang. Baru memang karena kaka Jemi bilang kata, banya orang ada tunggu sini lai dari film Sodara Seng Sedara tu yang dong bikin nobar tu, kaka to. Iya, Total Molux tu lumayan membantu, Be. Iya, dong sangat membantu untuk kaya kasi jadi jembatan untuk, betul, teman-teman di Ambon bisa lebih dikenal di sana. Iya. Ada perwakilan dari Dubes Indonesia? Seng ada. Seng ada. Seng perlu. Seng perlu. Dong itu paling membantu, dong su bantu beberapa orang di sini lai, kaka. Kaka Kelly Project dong, dong biking festival di Masohi. Iya, iya. Festival film. Festival di Masohi? Iya, festival film di Masohi. Oh. Keren, lalu dari situ orang datang, wangala paling banya, kaka. Beta sampe manangis. Itu di Rotterdam itu yang paling banya itu kayaknya 100, amper 200 kapa. 200 apa? 200 orang. Oh. Durasi filmnya berapa menit itu? Yang Bisikan Sunyi itu 16 menit, kaka. Tapi itu katong putar tiga film. Karena orang datang mangkali masa cuma nonton di 16 menit. Iya, iya, iya. Jadi beta deng Salawaku putar, Bisikan Sunyi deng Familio. Katong deng Kaka Rocky dong lai. Iya, iya. Kaka Rocky dong putar pertama, terus Bisikan Sunyi yang terakhir begitu, kaka. Ih, sanang skali itu. Keren, ya? Ih, keren. Par orang lain su biasa, tapi kalo par beta, weh, luar biasa, kaka. Itu bukan hal yang biasa sebenarnya. Ya. Karena itu impian, iya, kaka, impian yang menjadi kenyataan, toh. Iya. Dari anak kacil yang dapa ejek filmmaker-filmmaker, sampe akhirnya film ditonton di Belanda dan dibeli ya tiketnya untuk nonton, itu bukan impian biasa begitu. Orang tua bangga sih. Beta mama manangis, kaka. Beta mama manangis. Beta waktu dapa telfon ka Belanda ini, kaka, itu beta seng kas tau beta mama dong. 3 hari sebelum beta berangkat, beta kas tau. Lalu bilang apa? Kaget, samua kaget. Ya. Ini betul ka seng mo pigi? Lalu beta telfon beta mama di sana, antua su manangis. Su manangis, antua bilang kata, bangga. Itu hari pertama beta dengar beta bapa bilang antua bangga deng beta, kaka. Itu beta manangis skali. Iya. Barang dari kacil memang beta kaya, beta ini atlet lai, kaka. Kaya atlet taekwondo bagitu. Atlet taekwondo biasa deng Maluku lai, kaka to. Iya. Tapi itu biasa papa cuma bilang mantap-mantap sa. Kaya antua su biasa deng kaya prestasi-prestasi bagitu, antua su seng mau puji lai. Tapi kamareng tu pas bilang bangga, oh, wangala e. Langsung ko manangis, ya? Tenang, kaka. Karena seng sangka, itu kaya lebih berharga daripada orang bayar 50 juta satu kali. Iya, kaka. Kata itu, ya? Iya. Kaya orang samua bisa bilang dong bangga, tapi papa bilang tu laeng. Iya, dia perasaannya beda, to? Terus, waktu di Belanda itu, film dibayar atau dikasih budget berapa begitu? Kalo dari yang Bisikan Sunyi, kaka, itu kan memang dong su sponsor to, kaka to? Iya. Jadi memang di kontrak sponsor itu memang su ada ini, kaka. Di sponsor kan katong musti kasi dong hak lai bagitu. Biasa itu su masuk di kontrak to, beta. Kontrak. Kontrak. Iya. Tapi dong tetap bayar, kaka. Oh. Biasa kalo macam di orang di sana tuh, be, kalo hitungannya dong tuh lebih paham tentang hak ini. Iya, hak. Iya, iya. Hak intelektual lah, gitu. Betul. Cipta. Hak cipta dong lebih paham, dong lebih tahu soal itu, gitu. Betul, kaka. Makanya itu kan karya kan, makanya dong sangat apresiasi. Iya. Termasuk kayak pi Belanda, dong tanggung samua. Dong tanggung samua. Sama, tapi sama tampa tinggal. Di Belanda tuh ketakutan apa waktu sampe di sana, kaya macam, "Bagaimana gitu? Bahasa dong paham seng gitu? Itu sudah. Beta seng tau bahasa Belanda nih. Kira-kira itu bicara dong paham seng gitu?" Kan ada sesi Iya, kaka. ngobrol juga kan? Iya, ada, ada, kaka. Tanya jawab. Ada penerjemah? Ada, kaka. Oh. Itu yang biking, wih, bae jua kalo ada penerjemahan. Beta datang, sebenarnya beta taku pertama itu nanti orang datang seng. Iya. Itu beta pung taku, karena memang ini dong kas abis uang paling banya ni par beta datang ni, tiket pesawat, pulang bale Jakarta par biking visa. Iya. Dan ini, Tuhan ni, beta bisa ka seng? Bisa ka seng? Pas yang pertama terkabul, orang banya datang, bale taku lai, ini beta bicara dong mangarti seng? Wangala pas mo maju ini sebenarnya kalo demam panggung seng talalu, kaka. Cuma beta taku kaya, ini nanti dong seng mangarti ni. Iya, iya, iya. Jadi ada satu saat itu beta pas dapa maju itu, beta su asik bicara, beta su lupa penerjemah. Antua seng tau lai, antua bilang, "Ade ulang dari awal." Beta bilang, "Kaka jang mara, beta kira ini barang." Pas beta masuk, kebanyakan yang datang nonton itu dong pake bahasa Ambon memang, kaka. Iya, iya. Orang Belanda dong datang baru dong bicara, "Oh, ini beta rasa ini dong bisa mangarti samua lah." Iya, iya. Sampe beta su lupa translate, orang yang translate kata bisa ka seng ini. Ambonnya tapi Ambon yang dolo-dolo sih. Iya. Ambon, torang. Dong bahasanya masih, gitu. Iya, tong. Iya, Ambon, Ambon tapi versi. Dong bicara itu lambat. Nah, iya, kalo di katong ini, iya. Jadi katong waktu katong itu, banyak kan anak-anak dari Belanda kan kasi masukan setelah katong punya video Total Molux naik kan. Iya, betul. Dong bilang kata, kayak kalo katong di Belanda itu dengarnya itu cepat. Ya, betul, katong ngomongnya cepat. Kayak katong pung biasa bagini, Babe. Iya. Itu par dong itu cepat skali gitu. Iya, betul. Wow. Sedangkan kalo katong bicara lambat, jatuhnya katong napas yang sasa. Iya, betul. Karena katong mesti mar, katong. Iya, mesti bagitu, kaka, betul. Lala lai. Lala, ternyata lebih lala kalo bicara lambat ternyata. Baru banyore mo bicara tuh. Jadi kalo misalnya kadang katong, beta pake bahasa Inggris sadiki, dong sudah mo biar stenga-stenga, tapi beta ini seng bisa lai, beta seng bisa bicara lai. Tapi itu pengalaman yang menarik ya. Menarik sekali, kaka. Dan itu yang akhirnya buat, sebenarnya itu harusnya menjadi alasan par Gerald kalo ini adalah Gerald pung jalan. Karena pertama, Gerald su sampe ke sana. Iya. Karyanya su ditonton, sudah di ini. Terus yang kedua, karena orang tua bangga ya. Iya. Itu sebenarnya sudah menjadi poin penting untuk kayaknya ini beta pung jalan deh. Siap, kaka. Kenapa beta sangat mendorong Gerald untuk memilih ini sebagai Gerald pung jalan? Karena katong tuh butuh anak-anak Maluku yang banyak di bidang-bidang ini. Salah satunya Gerald begitu. Siap. Ada Om Rocky dan lain-lain. Iya. Dipikirkan, nanti katong lanjut di segmen berikutnya, ya. Iya, iya. Nanti katong tetap balik lagi di segmen berikutnya, tetap di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Oke. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai, masih katong seru-seruan bersama dengan Gerald, seorang anak muda Maluku dari Tepa. Tepa. Kalwedo. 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 Katong masih lanjut di soal cerita di Belanda. Siap, Kaka. Shock culture pertama kali sampe di Belanda tu apa? Sabar, se belum sampe di Belanda, nae pesawat berapa jam dan di pesawat bikin apa saja. Ini kan pertama kali jalan jauh, toh? Iya. Iya, Kaka. Sebenarnya di pesawat itu berapa jam kemarin, e? Hampir. Jakarta Doha berapa jam? Jakarta Doha itu 8 jam kapa, Kaka? Transit? 6 jam, 6 jam kayaknya, Kaka. 7 jam lah, 7 jam. 7, iya. Ya. Transit berapa jam? Transit ke Belanda 7 jam lagi mangkali kapa, Kaka. 7 jam lagi. Iya. Jadi total itu bisa 15 jam kapa, Kaka. 15, ada, iya, lebih-lebih lah. Beta biking di dalam pesawat tunggal gabut skali. Seng tau mo biking apa baru. Tapi beta bersyukur karena di beta sabla-sabla itu seng ada orang. Oh, jadi beta paling bebas. Ya, bisa. Beta lipa pesawat begini la beta tidor mo. Iya, iya, iya. Tapi di sana kan beta nonton-nonton video-video lama sa di laptop lah. Seng tau mo biking apa lai ni. Seng bisa tidor ni. 8 jam boring sih. Iya, Kak. Ya, iyalah. Terus, terus, waktu sampe? Sampe yang beta kaget pertama itu, katong sampe jam berapa? Jam 9 malam. Eh? Sampe jam 9 malam, yang beta kaget itu masih tarang. Ya, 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 ya. Jadi, beta tanya kaka Jimmy, "Ih, kaka, ini masih beta jam yang masih jam iko di Indonesia ka ini memang salah ini? Masih tarang ini." Itu bilang, "Ade, di sini jam-jam 1 baru galap." Iya, betul. Oh, bagitu. Berarti di sana jam 10 malam masih terang? Masih tarang, kaka. Wah, oh, itu yang dong bilang kata summer itu te. Jadi jam-jam akang pung jam-jam 1 siang itu kaya masih pagi. Kaya masih pagi? Kaya masih pagi. Kaya katong, tapi memang akang pung terang memang su dari jam-jam 7 itu su tarang, tapi dia panasnya itu sampe ini itu masih pagi. Tapi akang panas itu biar ada matahari tetap dingin, kaka e. Iya. Katong musti bawa bungkus. Setiap hari itu beta bagini sa, gementar sa. Iya, sampe kaka Roy bilang kata, "Ade, mo kas nae ini, suhu ruangan." Kas nae sa, kaka. Padahal kaka Roy dong su rasa panas tu. Iya, rasa panas makanya beta mo latih jadi seng, kaka. Jadi beta bali ada selimut to, kata. Jadi beta bawa bungkus sa. Padahal se pigi itu di musim panas, kaka. Musim semi sih. Iya, semi. Akang mo beranjak ka panas, kaka. Iya. Iya, iya, iya. Itu deng katong seng bisa hidup di sini ale. Tapi berapa-berapa minggu lai su mulai biasa. Iyo, biasa. Tubuh su adaptasi to. Iya, iya, iya. Kaka, baru pertama beta datang, malam pertama, malam kedua tu beta tikus-tikus, kaka tau to? Tikus. Oh, yang kram gitu. Baru beta batarea tenga-tenga malam tu, takancing kaka Roy dong. Kaka Roy bangun bilang, "Adi, kanapa Adi?" Beta tikus-tikus, baru kaka Roy seng tau tikus-tikus ini apa tu. Ah, mongki-mongki. Seng, kalo dong seng tau, mus-mus. Mus-mus kan, mus-mus. Beta bilang, "Kaka," baru dong tau seng bisa bahasa Ambon, seng tau lancar tu. Iya. Beta su bingung. Tuh, kaka, ini beta tikus-tikus, baru carita di kaka Riko lai. Baru dong bilang kata kaka Riko bilang, "Ade, itu memang dingin." Kan katong baru ini to, dingin jadi awal-awal kejang-kejang, otot kejang to, kejang otot ya. Iya, iya. 2 hari berturut-turut tu. Ketiga hari lai beta su paleng tako, beta bilang, "Tuangala, ini saki," baru akang pung kaki tu kaki saki samua. Lalu kaka Riko bilang kata, Ade berdua sa. Jadi beta berdua, jadi beta tidor itu beta kasi kaki itu kalo begini dua kali setiap hari, kalo katong takanal jua rasa. Tikus-tikus itu paling saki di sana. Makanan aman seng? Sebenarnya makanan ini aman-aman sa. Aman-aman sa. Akang maso ini aman-aman sa. Tapi 10 menit lai akang su minta kaluar lai. Iya. Oro su paling saki. Memang lambung papeda ni. Lambung papeda ni. Lambung nasi. Jagung mo. Di sana waktu pertama datang, iya, makan apa, dong kasi siap makanan apa? Pertama beta datang itu katong makan nasi goreng. Oh, bae jua. Kaka Roy mamasa sandiri itu. Oh, beta kira dong kasi pasta ka, spaghetti. Pertama datang itu makan nasi goreng, beta harap ini kayaknya katong tinggal deng Kaka Roy jadi antua mangarti lah. Nah. Tapi antua setiap hari katong makan roti, antua bali pizza, tapi itu katong masih basic lah, masih katong makan. Roti yang bagaimana, yang pukul deng patah? Roti-roti yang, tapi roti-roti enak lai kaka to. Oh. Trus dong kasi makang kapsalon. Apa kapsalon? Akang nama kapsalon, makanan yang paling enak di sana sudah, kaka. Itu kaya dari kentan deng pif bagitu. Oh, iya, iya, iya. Deng apa, kalo di sini dolo bilang kentang goyang. Itu saja yang bisa beta pung terima akang bae-bae. Iya, iya, iya. Yang kentang, beef, gitu-gitu, iya, iya. Tapi dong selalu kaya mo, Kaka Roy memang tu tamu dong profesional to, jadi dong kaya mo kasi yang terbaik, jadi dong kasi makang, nanti kalo poro saki, dong kasi obat. Jadi setiap kali kalo beta pi kantor tatamu Lux itu, dapa tanya cuma satu sa, "Poro su bagemana?" Poro, dong sampe samua di itu su tau. Ih, dong hafal e? Keluarga-keluarga su tau kata, Kaka Jemi pung keluarga kata tau beta poro ada saki to. Iya. Dia bilang, "Kaka seng, masih sesuaikan jadi." Iya, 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 iya. Tapi makanan enak lah. Makanan enak, ya, makanan enak. Bisa lah. Tapi pengalaman menyenangkan to waktu di Belanda to? Enak, karena jalan kan jalan kerja to, iya, jalan jadi kerja. Sekalian jalan-jalan. Sekalian jalan-jalan. Lalalai. Lalalai ya? Lalah, tapi karena enak. Jalan kaki. Jalan kaki, Tuhan lalah. Satu hari jalan berapa kilo tuh? Jadi, katong, beta jalan yang paling lama itu 3 jam lebih, kaka. Dari mana ke mana? Seng stop-stop. Itu beta seng tau akang pung tampa-tampa. 3 jam lebih? Ya. Itu seng stop-stop, kaka. 3 jam lebih itu jalan terus itu ya? Jalan terus, memang, jalan seng stop-stop. Iya, iya, iya. Jadi katong bajalang dari pagi, itu katong mo jalang lia-lia. Sebenarnya dong bilang kata mo nae sepeda seng, tapi kalo nae sepeda ini seng talalu, nanti katong talalu capat la seng lia-lia tampa to. Iya, iya. Jadi dong mo kasi jalang. Di Amsterdam ini, kaka, dong bajalang lewat red light lah. Iya, iya, red light. Iya, tapi mata bagini saja. Iya. Mata bagitu, jadi dong mo bawa ka stadion di Ajax. Tapi seng jadi, jadi katong langsung ka Museum Film bagitu, kaka. Itu seng tau akang tampa nama. Katong pi pas sampe Museum Film, beta su manganto, beta su lompo, kaka. Beta su dudu sa, beta bilang, "Kaka, beta dudu dolo." Mar dong ini su paling tua, ada kaka satu nama Om Andre, itu su, su bapa-bapa lah. Bukan bapa, om-om lah. Tapi beta bilang itu paling kuat skali, masa itu lebih kuat beta yang masih muda tu. Iya, kalo karena su terbiasa. Iya, terbiasa. Katong ni kan istilahnya kaki deng panta bito, ke mana-mana motor, ke mana-mana motor. Itu lai, kaka. Tidak terbiasa dengan jalan kaki begitu. Kalo 3 jam tu su bisa bajalang kaki putar Tepa tu. Itu, kaka. Putar Tepa ujung ka ujung tu. Iyo, iya, batul e. Pantas waktu datang ko paha deng betis tambah basar ka? Itu sudah. Jadi lumayan lah olahraga itu hitungannya, iya, hitungannya. Sehat skali, katong mana-mana musti bajalang. Begitu kan. Tapi yang ini, yang selalu beta tanya tu, apresiasi katong punya sodara-sodara di Belanda itu par ana-ana Maluku tu besar e? Besar. Beta bahkan yang tadi beta bilang tiket yang bahkan mahal tu, bahkan di sana katong jual merchandise lai, kaka, baju dari film, dong sampe bali. Borong? Borong. Habis. Setiap yang kaluar bali. Pantas setiap kali M Arthur pi habis terus. Dong paling support to, langsung dong pake. Saat-saat itu ada yang langsung pake. Ya, langsung. Ada yang bali poster, lalu pas dari abis pemutaran kaluar pasti dong tukar carita to. Dong carita deng katong, lalu dong bilang tanya apa yang terjadi sana. Dong mo bantu bagimana, deng cara bagimana. Oke, oke. Beta bilang kalo mo bantu katong pung sudara-sudara yang di Seram sana, lia sa di Saka Mese Nusa. Itu ada asosiasi, kaya stichting bagitulah. Iya, iya, iya. Dong kaya lindungi Maluku bagitu, kaka to, iya, alam Maluku. Lalu dong bilang kata, "Ini bagus, bagimana kalo nanti ada mo biking film lai?" Dong siap bantu, kaka. Beta bilang, "Bae jua kalo." Iya, bagus to. Dong bilang bagini, katong su ada tampa par minta bantu bagitu. Itu kan pentingnya katong memperkenalkan katong karya di luar to. Iya. Karena akhirnya mungkin katong bisa dapat investor yang memang tertarik dengan katong pung karya. Karena karya yang dibawa itu mungkin karya original. Iya, betul. Dari hasil keresahan atau budaya yang dibawa akhirnya tuh. Iya, karena orang-orang Maluku yang di Belanda tuh mungkin dong pengen, dong tuh selalu pengen tahu apa yang terjadi di dong pung tanah leluhur. Dong apa yang terjadi. Makanya kemarin yang Bisikan Sunyi sebenarnya beta angka isu tentang di sana, kaka to. Itu ada beta sebenarnya ada basudara orang Tepa lai banya, kaka. Tinggal di Seram itu, di kampung nama Hatumete. Itu beta sudara itu dong. Hatumete? Hatumete. Itu dong kaya ada apa, pasang apa tuh? Dong kaya pasang batas-batas ini. Batas-batas tanah begitu? Iyo, dong seng tau dari perusahaan ka dari pemerintah tuh. Terus ada beta ada lia dari Bula yang kaya dong foto penebangan pohon liar. Lalu satu kali beta dapa lia ada orang demo, dong demo tentang Hatumete ni, kaka. Iya, iya, iya. Di kantor gubernur, beta lia mama satu. Dong manangis-manangis tu, tapi yang badiri ni kan Satpol PP sa. Iya, iya. Seng ada orang basar kaluar lia dong. Lalu beta stop deng motor ni. Beta tanya tanta itu, tanta bilang, "Tanta kanapa?" Tanta bilang, "Seng," tanta su manangis-manangis, kaka, tanta manangis. Oh, dong batarea-batarea sampe manangis, tanta carita par beta kata memang dong su batarea, tapi memang sampe di sana jua dong biking kaya adat sandiri. Adat itu khusus par kaya salah satu membela dong bagitu. Kaya dong biking ritual-ritual khusus bagitu, kaka. Oh. Iya. Dong seka di lapangan, dong cakalele lapangan par kas tunju kalo dong serius deng hal ini. Karena dong pung hutan adat lai to. Antua carita di beta, lalu beta, wah, ini kanapa? Beta tanya, "Tanta, ini beta mo bantu bagemana?" Beta kalo batarea jua sama sa, kalo beta bantu dong batarea, pasti orang seng dengar. Ya, ya. Sama deng katong. Lalu beta pikir ini Tuhan kasi beta talenta to, berkat beta bantu deng cara bagimana. Lalu beta pikir, beta tulis. Langsung pulang dari situ, beta langsung cek-cek akang to, cek-cek tentang di sana, langsung beta tulis skrip pelang-pelang. Beta tulis skrip tentang film ini. Lalu setelah beta tulis akang matang, beta ajak beta tamang-tamang dong mau. Lalu beta dapa dana, oh puji Tuhan. Di sana langsung ada orang yang di sana tau to, kaya beta pung mau itu, memang beta seng pung kapasitas, macam kalo kaka John dong kan followers banya ni, kaka John, kaka Eko dong, jadi kalo mo biking video, bilang, "Ih, Seram ada bagini-bagini, lia dolo," par tarik, kan power yang paling besar ini warganet sudah ini lah. Kalo katong samua suara satu, lawan dong pasti kaya Raja Ampat kemarin kan su tutup. Iya, iya. La beta mo biking, maksudnya beta mo biking kaya Maluku pung nae. Kaya katong gabung suara lai, tapi lewat karya ini. Orang tau lewat karya, dong tau apa yang terjadi di sana. Beta pung tujuan biking film bagitu, kaka, tu film Bisikan Sunyi itu. Jadi di sana dapa respon bae, dong ada yang bantu, dong bilang kata sudah. Dan kemarin beta dapa, yang datang nonton itu salah satu orang dari UNESCO, kaka. Oh? Oh. Dia orang Inggris kayaknya. Dia datang bicara, dia bilang, "Bagus ya," nanti dia mo kontak-kontak, tapi nanti beta bilang, nanti mo kontak dari kaka Jemi dong sa. Supaya dong bagus. Lalu beta sanang jua, maksudnya salah satu beta pung keresahan par bantu orang ni bisa tercapai, orang basudara Belanda sa dong bahkan seng tau kata Seram ini bagemana. Iya, iya. Jadi dong su sanang bagitulah. Jadi beta harap nanti kaya beta film selanjutnya beta harap nanti tentang Maluku lai bagitu, kaka. Oh. Tentang isu-isu katong pung apa yang terjadi. Rencana pengen bikin film lagi, kapan lagi? Beta mungkin habis kuliah, beta ada rencana bikin tentang sopi, kaka. Menarik, menarik, menarik. Jadi, beta rasa kan orang, kaka tau lah, banya orang mahasiswa dong banya hidup, mahasiswa dong banya hidup lewat sopi, dong bapa tipar ni to, katong bilang tipar ni. Bukan mahasiswa sa sih. Iya, banyak orang yang akhirnya jadi, istilahnya jadi manusia karena dong punya orang tua, dong hidup itu dibiayai oleh sopi. Iya. Ada yang dong orang tua jadi tipar mayang. Iya, bahkan di beta kampung jua banya lai. Jadi termasuk Bapak Wali Kota. Iya, ya. Beta baru tau, kak. Bapak Wali Kota tuh pernah cerita. Beta, waktu katong live TikTok, beta hari itu pernah bikin live TikTok. Lalu katong bahas hari itu soal sopi. Iya. Kebetulan hari beta, waktu itu Bapak masih bakal calon. Oh, iya. Lalu ontua juga bilang ontua tuh besar juga karena ontua punya orang tua juga salah satu petani tipar mayang gitu. Jadi ontua bilang ontua juga besar dari situ, begitu. Jadi, cuman kan di sopi ini kan permasalahan yang masih ini ya, sangat, sangat serius ya. Tapi itu isu yang menarik sebenarnya. Iya. Apalagi diambil dari latar belakang banyak orang hidup bergantung dari situ. Iya, iya, iya. Betul. Beta lia beta tamang-tamang sparo bagitu to, kaka to, langsung beta bilang, "Ah, bagemana beta kaya berguna lah." Beta selalu berpikir begitu, beta setiap kali mo tulis film itu beta mo lia isu yang di Maluku dolo, kaka to. Jadi, kaya dari situ beta jua mo tunjukkan sisi negatifnya juga. Jadi di awal sini beta tunjuk akang pung negatif ini nanti bakalae-bakalae. Iya. Tapi dia pung sisi positif jua ada. Maksudnya ini kan tentang katong pung identitas lai, sopi ini. Iya. Katong pung adat lai. Jadi akang pergunakan yang bae-bae sa. Maksudnya jang pas dapa langsung tumpa kasiang lai to. Dong pung satu gen itu kalo tumpa satu kali itu, tapi dong su biking akang berbulan-bulan itu. Iya, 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 betul. Iya. Itu yang sempat Waktu itu pernah ada satu kasus tuh, Babe, itu. Itu kalau seng salah dari Tepa ya. Itu hari itu yang bawa tuh pendeta, kalau seng salah. Bawa sopi. Itu kan rencana cari dana sebenarnya. Oh, cari dana, ya. Cari dana. Jadi sopi itu datang tujuan untuk cari dana untuk pembangunan gereja. Gereja. Tapi pas sampe pelabuhan, lalu dapa tangkap, lalu tumpah samua. Tumpah samua to. Lalu waktu itu kan sempat viral karena Bapak Pendeta berdoa. Oh iya, ya, toh, iya, betul, betul, betul. Itu lumayan ini sih, lumayan kayak macam orang semua kayak macam sedih juga. Satu sisi, memang satu sisi mungkin secara aturan salah gitu kan. Iya. Tapi satu sisi juga itu kan adalah, kan orang tau to, sopi itu kan susah ya, dari proses penyulingan itu kan susah sekali gitu, apalagi kalo bawa banya-banya begitu kan, terus dibuang begitu memang agak, iya, betul. Agak kontroversi juga sebenarnya waktu itu. Betul. Agak berat juga. Tapi ya, itu menarik sebenarnya. Iya. Semoga bisa dieksekusi ya. Amin, amin, kaka. Terus kaya beta harap jua supaya tamang-tamang yang suka-suka biking film ni to, katong biking tentang katong pung budaya lai to, katong pung isu di Maluku. Kalo bukan katong, sapa lai? Jadi beta harap kaya contoh kaya Jepang. Kaya Jepang biking anime sa dong promosi dong budaya tu, ramen. Ya, ya, ya. Korea Utara dong biking drakor, dong kasi tunju dong pung budaya. Ya, ya. Lah katong bisa promosi katong budaya lewat film lai to. Ya, ya. Iya, iya, betul sih. Betul, betul, betul. Itu sudut pandang yang menarik begitu, memperkenalkan budaya melalui film. Masalahnya untuk kayak Gerald begini tuh masih sedikit. Iya, siap. Masih sedikit sekali di Maluku, maksudnya orang-orang yang punya kesadaran untuk berkarya melalui dong punya karya apa saja, terus memasukkan unsur budaya dalamnya. Iya. Makanya itulah alasan kenapa beta bilang, kenapa ko seng serius saja di sini? Siap. Gitu. Beta pengen lumayan serius di akang lai, kaka to. Ya. Deng kalo katong sebenarnya biking film itu, sebenarnya beta mo kasi pesan lai, kaka to. Seng papa to? Seng papa. Par dong kalo mo biking, kebanyakan beta lia tuh ada yang masih pake bahasa Indonesia tinggi nih. Oh, banyak. Banyak. Ah, itu yang ada satu tuh dulu tuh. Beta seng perlu bilang dia punya rumah produksi, ya. Iya. Itu dong bikin film itu, ceritanya di Ambon, yang peran orang-orang Ambon, tapi pake logat Jakarta. Terus mukanya itu kayak macam, sampe beta kayak, "Ini apa sih?" begitu. Iya. Lalu dong bilang kata, "Seng, ini supaya katong bisa, apa sudah, pasarnya nasional." Iya. Film di nasional itu banyak, seng perlu kamong masuk gitu. Maksudnya, yang orang musti paham adalah ciri khas tuh penting. Betul, karakter tuh penting, begitu. Kenapa orang tuh pengen, katong ketika dengan katong karakter Ambon tuh lebih baik, kenapa? Iya. Karena orang tuh pengen nonton katong karakternya. Iya, betul. Gitu. Itu betul. Justru kalau ketika ko orang Maluku ko ke Jakarta-Jakartaan, justru orang Jakarta tertawa ko. Iya. Karena dong akan bilang kata, "Apa sih?" Iya, apa, gitu. Iya. Ko muka tuh seng terlalu cocok gitu. Iya. Jang gitu. Jadi ini menjadi pelajaran yang penting juga untuk teman-teman filmmaker atau apapun. Kalau ko mo buat film ya, meski jangan berpikir kata katong harus go nasional, go nasional dengan cara nasional, seng. Katong harus go nasional dengan identitasnya katong sebagai Maluku. Betul. Itu penting. Setuju. Buktinya, Gerald bisa go internasional malah dengan identitas Maluku. Iya. Jadi beberapa yang beta iko festival to, maksudnya kaya kalo katong biking film tentang pake katong pung budaya deng bahasa sandiri tu, itu sebenarnya katong pung keunggulan. Iya. Dari semua film yang biking kan banya pake bahasa Indonesia. Dan beta tamang-tamang beberapa yang dong kalo iko festival itu, karena dong pake bahasa Indonesia, dong keunggulan itu dong juara. Iya. Kemarin beta iko festival budaya Nusantara, film budaya Nusantara, festival basar lai. Katong dapa nilai dari juri, dong bilang kata katong pung kelebihan ada di katong pung budaya, cara bahasa. Makanya kalo teman-teman lia film di bioskop yang tentang timur, pasti rame. Iya. Kaya Kaka Boss, film Cahaya dari Timur, karena katong keunikan di situ. Keunikan di situ. Betul. Itu yang penting. Jadi, kalo dolo, kalo Pandji Pragiwaksono dia bilang, sedikit beda lebih baik daripada sedikit lebih baik. Iya, jadi jang berusaha untuk baik, tapi berusaha untuk sedikit beda. Betul. Karena perbedaan itu akan membuat ko itu punya karakter tuh kuat. Iya, betul. Orang pengen nonton katong karena karakter. Kayak contoh, katong punya Babe Podcast. Iya. Katong tuh seng pake bahasa lo gue, lo gue begitu. Katong pake bahasa Ambon, carita orang Ambon, mau orang di luar nonton, dong seng paham, kong musti paham. Kalo kong mau tau, kong musti paham gitu. Betul. Setuju. Itu yang paling penting. Keren, kaka. Ada pesan terakhir sebelum katong tutup? Pesan terakhir, sebenarnya beta bicara tentang katong pung alam lai dolo, kaka e. Sebenarnya beta mo bilang par basudara, katong sama-sama lia katong pung alam di, bukan di Seram sa, memang ada banya tampa di, ada di mana kemarin, kaka e? Kei ka? Kei. Kei, bahkan di Maluku katong sama-sama, maksudnya kemarin orang Papua pung Raja Ampat sa bisa tutu, kanapa katong pung seng bisa? Katong bisa sama-sama satu suara, terus Beta pesan par tamang-tamang yang suka biking film, katong mari sama-sama belajar. Beta sanang skali Kaka Rocky kamareng biking terobosan par dunia perfilman Familio, itu biking semangat baru par ana-ana banya di Ambon par berkarya. Beta sanang skali karna beta pi nonton lai. Dan pi nonton di Kafe Bahasa Basudara. Lalu sangat apresiasi karna memang itu biking katong semangat. Lalu katong angka katong pung budaya lah. Isu-isu yang terjadi di Maluku katong angka, katong angka karna katong kasi kanal katong Maluku, katong kas bangga katong orang Maluku ini deng cara bagitu itu paling bagus. Beta rasa bagitu deng apa e? Tetap semangat berkarya. Tetap semangat berkarya. Jang pernah taku. Diberkati untuk memberkati. Weh. Siap. Gerald, tepuk tangan untuk Gerald. Terima kasih. Thank you, Gerald, sudah datang main-main di Babe Project, Babe Podcast. Thank you, Kak Dong. Bangga skali dapa undang sini. Podcast terkenal nih. Katong jua bangga. Katong jua bangga kedatangan Gerald lah gitu. Seorang filmmaker yang filmnya sudah tembus sampai di Belanda. Iya. Sukses terus untuk karya-karya selanjutnya. Amin. Amin. Semoga karya-karyanya bisa terus membawa nama baik orang Maluku. Amin. Amin. Siap. Danke, Kaka dong. Siap. Terima kasih. Sampai ketemu lagi di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai.